Keini dinga hi, hiche, mi na dinga hung kichem ding, guys. Hiche hi, ahoilou hong, Kuki chate, nungah gollhang ho, tehse nupi upa jong, tehse hong khu akap ma le, nungah gollhang suhthei hong, guys. Nungah gollhang hong khu akap ma le, chapang kisuhthei. Ahoilou hong, ahoisah thei. Ahoi ho jong, ahoi sanga, hoi be a kapdoh thei hong, guys. Chu phot ni, aman ta mong mong hiche vang, luck val hi, chu seh seh jong a. Kuki Entertainer Semba Kuki. Three. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha. Kipa umtah in, kum sot tahpi in atup u, kum thum kum li lang in atup u, hiche camera set up ding kiti chu, Pathen lungsetna jal le nangho jouse support na jal in, ahithei kham kham in tin ahung kipei, ahung kipei jin, tuni nikho in, ka nam mipite ho, Kuki chate ho jouse dingin good news khat ahung um tai. Hiche chu ipi ham iti le, hiche imasanga kigol ho hen lang, inung langa hung kigol ho jouse hi, ipi pi hi ham ti chu unboxing hoitah kin bol ding, atin ipi camera ham, ahilou le accessories ipi pi um ham ti hong chu hoitah a unboxing kin bol a, hiche inam mipite eiho mama man dinga hin manchah diu ahi jeh in, eiho dingin good news kipah lou thei hi pouve na. Hiche hi, mi tulai leiset khantouna dungjuiya chu media lang jong hi, khantou machal hi sang lheh jing tan, hiche banga chun eiho Kuki Entertainer family ho chun phat masanga chu video ikap u jongle phone mai mai ahilou le mi phone kimanga ahilou le, kin le dong, golva, gollha ahilou le adang dang ipi kin hijongle, aum a le nin kou jiuvin hinla hiche ho thil le lo ho, camera equipment ho hi ana kinei lou jeh in hin kiphatlamna lentah, jachatna lentah kinei jin, akihung thei ji pon hinla tuni a patna hi, ngaichatna kin le dong lim hen lang video hijongle ingaichat uva le tuni a patna ibol thei diu ahitan, chuteng le hiche tuni a ka media partner ding pa ka jet langa um, Mister Gogo, ama hi YouTube channel jong anei jin, Kathangi na. Kathangi tia kikoi ahin, screen a jong hi ama YouTube channel jong chu lim kahin, screen a hi kahin paste ding, ating le description ho ong, ating le comment ho a jong khu ama YouTube channel link jong kahin pe ding ahin, ana visit un lang, subscribe ana bolpeh uvin lang, hiche media a hi keini hi nasatah a kahung kitho hon ding ahi jeh in, sopi u le naote hon, na support nau kahin ngaicha mama uvin. Okay, hiche chu chomcha iga houlim nau ahin, tua hi, hiche keini kahung kitho hon sunga hi ipi pi camera kahin man hon ding ham ahilou le ipi pi inei tauvam ti hi, inam mipite ho het ding ahin, kahin vetsah hon nom mama in, Gogo vin vetsah thei thei, hiche ipi ham, hiche ipi ham, hiche ipi a kimang ham ti ho chu, aman hin sei le kipa um inte na. Sei tau te o. Ole la, ole la. Cho kisei masa. Na vet chai te leu, na vet da, na vet lou mai thei u hin na. Aneo hoi pan u te o, aneo hoi. Okay. Chule, bag ahitan, cho neo neo pu na ding. Camera jouse hetna di cho lai, aneo sese hetna di atai a. I hetna le, i bank ke jong ka kihet jiu ne ka le. Chi hi le, gimbal. Camera to na di na. Akithin lou le. Ti kichi ji. Ti chi vanga kihot ta lou na. Smooth thei kichi ta banga um na. RS4 hi na. RS5 su tan. Chi anoi pa RS4. Ga hong lang ga vetsah tung. Ole, i zo ti hon ba. Ne, so ha, che hong do in. Chi kan hon masa kan su tu hon de, o khat ve. Okay. Set up khat ve ga ve. Khat ve ga set up phot u te o. Ka ngah lel ji vale, guys. Ka tha nu ji vale. Chi ho hi laiya ho hi tila mi na hi na, guys. Zo ting le kan vetsah hon de o. Chi laiya table neo cha khet na kitun vanga hi aman tam pen ho ta. Che gimbal hi ong guys, chi ho hi to kitu de he, chi kiu hi choi a la pan hi kiti um lou ve, chi ho hi to in tu ting le, anal na jat chu. Anal na jat chu be, anal kidang. Kina khu, min cho dop te le lim in le u ti ji lou. Cho na. Min kem, chiho hi to, chiho hi an thu ting le, lim nin kap min ti ji lou di, video kikap na o. Camera lim kimu phot phot le, lim nin kap vo tia kimo do do ji pou hitin, lim kapna camera um in, video kapna camera um ahi in, in het them diuvin kidei. Chi gimbal na, RS4. Jana, jan hi, numa, nup tas. Okay. Chu phat chi, guys. Min lunglut ta video la le. Boy, lim in kap tong o lang ti ji. Chu hin, chi le camera bag extra a jao hin. Chi hi le. Ga vetsah nai jep ji o neo ho chu. Chi hi le na. Chi. Card. Card koina to. Card koina to, card reader hi na. Chi. Chi hi le, thil neo cha khat. Jam khat dollars man hi. Chi camera kisto na. Flash, flash trigger. Chi box na. Next a hi ipi khat da ham. In ban pi pi ta. Achu ba. Ai chi. Tripod. Cha. Chi pa. Tripod hi, chi man lhom ho vang hi nai na. Man tam ho khat vei la chu man tam, tam ta kila thei lou hin. Aman i thei kham kham a kan man hin de che. Aman tam khat kila hi ana. Chi aman lhom jep pa hi in, guys. Chi battery hi. Chi le battery charger. Chin ni. Battery hi jabo ka nei hin nalai. Nga bou na. Nga bou hin nalai. Battery nga bou hi ong, guys. Phat le nikho hung chal chal na le. Som be battery ngai de. Chi. Hin ga vet chu. Tripod chu ga hong doh e. Unboxing abona khan bol hon de, part sot jong le nei na nga lel hon lang na, guys. Chi bou chi. Chi bou chi gel thupi di behseh ang. Gel thupi di behseh ha. Hichi pa hi kisu dan dan hi. Phone jong i khat thei. Phone a jong na. Lai le chap de i. Chuna. Jo le tha i khat kit thei. Yeah. Kachal hai ngai. Still na next, ipi khat dam. Chilang kichai ta na. Lang kichai ta. Chile, nunga avom sil sial ho na, kei tabang ho ho. Tam khat na, nisa la ho. Video kap ting hala, khova na, reflector. Reflector. Guys, leiset chunga avom ho jong olmo na din um pouve. I olmo lou diu e kati, kasei dan chu kei chu angou va to akang a ta kong kilo e. Avom ho jong ngousah na thei, hichi reflector hi inei u hi ong. Olmo de poi guys, chu de. Chu reflector. And next. Hichi cover na. Hichi cover. Ga bisa et na. Chi cover e guys. Chi flash diffuser hi bou ve na. Ha, sei tam da tau te. Chi asunga imam telo na cover keu na. Sunga koi ki. Ale. Chi. Chi ga. Chi hi ale. Ho nong phone kicho te le cover kicho bang va ko na. Keni no camera hi. Ta lha sa nam khat hi lo le. Min amo tham tham a ta lha sa na khat hi nge dinga le. Cover anga in na. Chi ka tu hun tai. Chi a cover. Thia. Boi lo. Chi le flash holder na. Flash a holder. Flash holder bou e. Chule hi Fintech company a flash, chong flash mama hi na. Background sem ho khu. Lang kho ta ma. Kei min kho ta. A color kikhel, ho, color ga kikhel le le thei. Che hi le, che khat tin sei ta, de na. Thil neo cha cha poi a poimo. A neo cha cha poi a poimo. A man a man tam nge ne ong gai. Khan vetsah ho hi. Sang nui man um lou ve. Camera thil vang man tam val nge. Chi flash la la man tam pen ni dan. AD600 Pro. Aman hi, ijat ham khat dollar se na. Eiho sum a hi, guys, ijat tai 60 ha, 65 ha. Cho man lang. Cho man lang. Cho man lang pe he, guys. Ka mit cha vai. A hat na hat e guys. Chi a he. Hichi flash a hi. A vom khat a kho cha a malam hin khu jong va thei. A malam hin khu jong va jeng thei o. Che o. Che bu ve ong guys. Lai kan tin da ko jeng te. Chi le dual charger, ki battery charger na. KNF te a. Chi le filter he na. Filter jong cho di tam nalai. Wide lens a filter, chi bou kan de hin nalai. Ma hi detail chet na kan sei hin lou de tai. Hung sao val di, hung sot val di ya na. Jong le. Sopi um nau ti ho, pon tho te na chai ni gei ni, na vet pi di min kong ta ve na. Chi tol da ta te na. Hichi le neo pa hi tripod na, KNF te concept ma tripod. Hong ta. Hong pai pai ta. Chong aman tam e tiu te. Thil neo a ding in man tam behseh. Mana man tam hi guys, hichi tripod jong hi, ka den. I ga vet le, khut khat na ola ti kikhai le le thei a, man vang chu khulang hui. Camera tun na di o. Kimu hinam guys. Che he na. Sulin jit to. Ha, sulin val ngai he guys, hichi hi thum gei um ahin na. Sang tah i man nom jong le man thei, chom chi khat i man nom jong le man thei ha. Chan gei khat vei ga bol leu hen. Aman tam na hi, lai chi ba hi na. Hydraulic nga pa hi ja man tam ahi. Chi ja man tam ahi, lai neo chi pa. Khat pa chu. Chi hi a le. Chi a le. Soft box na, satin tabang. Eiho. Eiho satin. Eiho he na satin. Flash a len pi ta chu kibut na he na. Eiho he na, eiho pa va satin he ong guys. Satin a choi na ti ti u khu che he. Chapang hon vet na vet nom, nungah ho kisan in satin hi sa ji. China. Satin hin kikhu hat inge, guys. Khat um lou vai, khat lhing lou, khat um lou vai, khat lhing lou. A bot vai kithu ve ong tua lai a kin vetsah jouse hi na. Te le kan man hun de, chai na gei na ve uvin. Ipi ti kiman a ham. Ipi hi ipi a pang ham ti ho na. Hi. Stand teni. Ya. Oh. Kichai vah ding te guys, tua hi stand teni hin ikhat le veng. Chi light neo. Chi le light neo stand na. Chite. Kati. Guys, ging lah lah kan pha. Teni. So, very simple. So, so ngai lou. Ga la doh nang ga ve cha tang. Light stand na. Light stand, light aneo ho stand ahi bou hiche. Alen pa stand, gimnei pen pa tua hi a. Tua lim pen pa. Apu ha pen. Asin ha pen o. Asin ha pen. Keini tahsa toh kitoh lou. Kipan pai jeng ahi. Guys, ho vang gimnei ahi o. Chu phot nai. Chu ris. Au te. O loi jeng. Hin chu, chu chin la doh ta. Kin khat. Guys, chu phot chi. Ve ta ti he. Chi. Bul hai. Kong phe kan kilui kho chi. Adin na se se hong ve o chi vang. Mo lhu lou de tai. Thumin phatah a, sih tu a kam tu atai a. Sih thum a phatah a kam tu atai. C stand kiti na, chi C stand. Chi C stand kiti na. Stand ho, the stand dang ho, chi ho sang, avom ho sang a hi, chu hi. Lhu jep. Adin dan nung, nom jep na. Kan suh tu hon di e. Guys, in jou teng le, akiman dan ho jouse jong kan vetsah hon de a. Ipi hi iman a le chi hi kimang ham, ipi hi iman a le chi kimang ham kiti ho chu kan vetsah hon de. Choi ti le houin ho function len, golvah, gollhah, function len len ho ana. Nasatah a, vai khu kitung diu a tu diu ho, a. Chi na. Achunga hi lui li ngau man thei. Okay, khatvei chi chu. Tan, tang chun koi dol chu ong jep. Khatvei chi hi chan hin ga ngau hitin, guys. Unboxing kan bol chai huna, kong kihe kit hun diu mang ka di. Dat thei um he. A stand seh seh jong dop khop set hi ong, guys, tua hi. Chu ho chu ipi ham, thil aneo neo ti tau te, alet thei vang a chu aman lhom jep ho hin na. Chulai a kitung ho sese aman tam jep hin. Khatvei tua hi, a main ibol a, hiche ho hi kin chu ham ahilou le, ipi ijat man ham, ipi ti ham, ipi a kimang ham. Neo chi khet khet hi vang aman tam chi tua hi khatvei ina vet khom diu hi ong. Tua hi, tua hi aneo pen pen an sei kit diu hi na. Lens sei masa u te. Pa chu. Lens. Chi a tha ka la hun na. Wide lens, 15 mm. Viltrox a. 15 mm Viltrox wide lens. Ni me ho khun dei ve ta o. Asang te na. Asang te, asao te a o. Azom leu te a khun. Nim cha chang sang tah tah kikap na thei na. Chi le kit lens. 28 to 70 kit lens na. F5.6 to 5.3.5. Chi le Samyang Mark II pa hi na. 85 mm f1.4. Dang pi kisei ve da na. Choi le hi. Lim kap na, video kap na kisei. Camera kap na hi na. Chi le Z lens na, Sony mo mo nga. Mark 1 pa bu hi na, Mark 2 pa ho man tam jep in. Ka cha jo hin na hin. 24 to 70 f2.8 na. Dei um ta chu cho vang. Ahi camera. Sony la hin, Sony seh seh, akicho jou kit thei pon na. Themkhat aga abai jep kati na Canon 80D. Canon 80D. Chong hi second hand a kala hon na. A lens hi 18 to 135 mm na. Video kapna dinga, oh, guys. Video a kapna dinga, program a dinga, he na. Battery jong neilou, phat na phat he che. Bana hi, chi le, Sony A7 Mark III. Mark III e. Adang pi sei da. Adang pi sei da Mark III e. Mark III. Video kapna. Video kapna na, video guys. Kap thei, lim jong kap thei. Ho lo. Tu chung ka camera ho na dinga a main pa, oh, to he na. Main pa. Naosen sina kasin hon pa. Adang hoi cover ipi pi jong kidon lou. Chi seh seh he cover gei a kacho hon. Ai ti bol jeng hon e. Ama seh seh camera kaba sa jeng hon de. Ahing thei, apao thei le, nalha si mai thei tan. Jong le, adang ho jong hi, jo ting le, upai ngaito thei thei kin ngaito nan te jong, guys. Chule Sony A7 Mark IV. A7 Mark IV hi na, guys, chi. Chi, tu chung, ichi, keini, ipi ham, media line a dinga, chi main, ama hin hero of the match an mu de jong, guys. Hero of the match mu thei thei dinga, chi, eiho langa amang jong um behseh lou lai hi na. Khat le ni chu um na in ahinla atamjo hin, chi hi aman lou lai hi in. Athah nei tabanga kinei ahin na. Keini dinga athah hi. Keini dinga hi, chi main a dinga hung kichem de, guys. Cha hi, ahoi lou hong, Kuki chate, nungah gollhang ho, tehse nupi upa jong, tehse hong khu akap ma le, nungah gollhang su te hong, guys. Nungah gollhang hong khu akap ma le, chapang kisu te. Ahoi lou hong, ahoi sa te. Ahoi ho jong, ahoi sanga, hoi be a kap doh thei jong, guys. Chu phot ni, aman tam mong mong hi chu vang, lakh val hi chu seh seh jong a. Lakh, lakh ahi nge thil ho hi. Guys, tu chung hi chi thil hin kilamna ahi. Achet vang chu khe tapon hinla. Thil hichi lai asunga um sese hin kichohna ahi. Lakh 6 le keh ho, lakh 7 ho hung mai thei ahi in, achet vang chu khe tapoi. Lakh 6 le keh, lakh 7 ti ho lang khin sulut ahi jeh in, sopi u le naote hon, ano koma kahung tao nomna pen chu, free a kiti ho vang sei poi tin na. Leiset chunga imacha free um pon hiche ho hi, loan po kila a, ating le sum thui po kila a, na changseh la itup le idoi khat hi jeh na chu risk kila a, kin kicho ahi in, loan them ahilou le sum thui them kila a, na kin chodoh ahi jeh in, sopi u le naote hon jong, nei ngailut nau, nei support nau, vetsahna a chu, ikihet them to diuvin, kahin dein ikihet them to teng le kati, ikihet them to diu kati teng chu le chun, thil dang ahipon, bat le tham a, hiche hi kihol a, kicho ahi jeh in, nahon jong nei ngailu uvilang, hiche ahin keu jiu tin ti, adang kasei nom behseh e. Ating le, guys, hichan ahung kilhun theina dinga chu, amasapen a chu, Pathen jal a chu chan hi kihung lhung ahi. Ken credit kaga pe kit nomna chu, amasapen a hi, HK Steve toh ahung kivop min ama nung ahin kijui le, ahin kijui, akon ajang a, chu lep lu min, pu thei thei kipu in kisuhlhai, kitolhai jin, ama toh ahung kikisin in, abana hin, ngailutna neitah in, loipa, kanam jam toh ahung kikisin kit in ti chun, chu lep lu min, go le dai lah thum louvin gari neuvin ti chun, kilhai le, kilhai le in, tua hin, amani jal in hichan hi ahung kilhung in, tua hin, eima tah, ahilou le keini tah, camera setup khat kahin bol lhon ahi in, hichan eihin puihui ja, hichan eihin lhut thei a, loi teni chunga jong kipa thu sei jou lou kaga sei ahi in. Ating le guys, hiche, private na hiche, media ahilou le camera setup kin bol jong le, loi le gol, koi hi jong le, kithopina ngaicha um le kithopi thotho ding. Hiche ken media setup bol doh ta jong leng, kanam jam in, kin le dong ania ni hung kithopi in ati a le, ka kithopi thotho ding ahi in na. Ken hitia setup ka bol doh hon phat na chu, ama ka dal bol a, ama kin a ka che lou ding tina um pon. Ahilou le, loipa Gogo jong angaicha hitia, kin kanei ni hung kithopi in ati, ahin kikou nom ma jong le, ama jong che ding ahi jeng in, keinin kin kanei lou vang chun keini ka che hon ding ahi jeng in na, kanei hon lou a, adang in anei a, nei ngaichatna um jong le, kahung hon ding ahin, akidal se thei, akipampai thei koima i um pouve ti jong chu kaga sei ahin na guys, ateng le, hiche ho hi hahsa tah genthei tah khin lam ahin na guys. Henge, kimantopi dinga pha um jongle kimantopi thei ahin. Hijongle, a ipi pi ding chule, inbox a kitha het mat u tin. Ipi ham, kin le dong ahung kitu kha ahile vang chun ima upai umlou ahin, hinla, man nom tenten alou thei lou um a le chun, kitha het mat de, kitha het mat phot phot de hen na. Thil man bai, thil man bai ahi tapon, chea chu thil man tam ahi tan, iti kihouva pha ham, iti ti ham ti ho chu, ho kitha het mat diu tai ti chu kan sei ahin, sopi u le nao te ho, hiti hichan kum li kum nga lang nin support nau chunga sei jou lou kipa thu kasei e. Chule tua hin media camera setup i nei tauvin, tu masanga nei support na ban uva, tu ahung lhung ding nikho ho a jong hi nangho jouse support na kangaicha in, koi tabang sopi u le nao te ho program a ahilou le, golvah hihen lang, gollhah hihen lang, lhunda te hen lang, thina manna ho hihen lang, ateng le birthday party hen lang, ahilou le adang dang, advertisement ho, advertisement, promotion ahilou le, photoshoot ho ahilou le family photoshoot hen lang, private hen lang, ipi a hijongle, group ma hijongle kho poi. Lim hihen, video hijongle, ipi kin hijongle, angaicha jouse chun, chulai contact kan pe hi screen a hi. Khat hi kei contact ahin, chule khat hi loipa Gogo contact ahin. Keini hin call uva ka pick lou ham khat ahilou le, ka ja lou a ka pick lou, ka boi jeh a ka pick lou ham khat um a le, number khat kipe kit hi ama ahin. Nana call thei u, i kihou mat thei u hi ti chu achaina pen a kan sei ahin na, guys. Tua hi, keini ka try kha an lo lai hi na. Camera ho vang ka try kha an flash ho a, kila kha nai pon tua hi. Time lapse na. Time lapse ho ko ka kila ne. Okay, okay, guys. Tua hi khatvei, iti ti kiman ham ahilou le, ipi ti ham ti chu khatvei. Tuni hoi ta mipi ho jouse mu thei a chu unboxing bolna ding a chu kana kihoi hon jeng, tham jong ka tham hon lou, ka tham hon lou la, pu khu a cover ki ka chul ngim jia na ka koi kit ji hon na guys. Tuni kan hon lha hon hi, i mu u thakhat ahi bou ve. Oh, okay, tua hi khatvei. Keini hin try hon ing kating, nin vetpi tauvin e ong, ole la ong.